Шоңҡар йәштәр журналы республикабыҙҙың бөтә төбәктәрендә лә бик популяр. Бөгөнгө йәш кеше бына ошо журналды нимә өсөн уҡырға тейеш? Бүгенге башҡорт матбуғаты араһында ул беҙҙең ҡарамаҡҡа ул заманса һәм иң халыҡсан журналдарҙың береһе. Ул бында тормоштоң төрлө өлкәһенә ҡағылышлы мәҡәләләр табырға мөмкин, төрлө ҡыҙыҡлы геройҙар менән әңгәмәләр менән танышырға мөмкин. Һәм бүгенге кеше, бүгенге йәштәр, бүгенге кеше нисек йәшәй, нисек көн күрә, нимәләр менән шөғөлләнә, ниндәй ғәмәлдәр атҡара. Булар бөтәһе лә Шоңҡарҙа бар. Һәм Шоңҡар ул кешене үҫешкә әйҙәй торған журнал. Ул бигерәк тә йәштәр өсөн дә фәһемле. Һәм беҙҙе өлкәндәр ҙә яратып уҡый. Һәм иң мөһиме, бында үҙ эшен яратҡан, үҙ эшен белгән, үҙе лә үҫешкә ынтылған кешеләр эшләй.